Саха омук сиэрин-туомун үөрэппит, оскуолалары тэрийбит уонна педагог быһыытынан биллибит Таатта Уолбатыгар көскө кэлбит полиссыльнай Всеволод Михайлович Ионов быйыл төрөөбүтэ 175 сыла. Ионовтар баай нэһилиэстибэлэрин үөрэтиигэ, чинчийиигэ Таатта улууһа үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Бу туһунан салҕыы кэлэ сюжетка көрүҥ. Аҥардас Тааттаҕа биэс сиргэ дьиэтээҕи оскуолалары аһан оҕону уонна улахан дьону үөрэппит, сахалыы сурук-бичик кинигэтин оҥорбут Всеволод Михайлович уонна кини холоонноох доҕоро олоҥхоһут Мария Николаевна үтүө ааттарын аан бастаан Евсей Давыдович Бутикин сурукка тиһэн үйэтиппитэ. Кини 2017 сыллаахха бу Иван Иванович кинигэ хоруйдум, ону үбүлээн көмөлөс диэн миэхэ кэлэ сылдьыбыта. Онно биһиги сразу өйдөөнмүт холобур ону үбүлээбиппит. Бу кинилэр үлэлээн-хамсаан, бу олохторун бүтүннүү саха норуотугар ууран барбыт дьон ити итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа, оччотооҕу саха олоҕор-дьаһаҕар бүтүннүү сыһыаннаах. Онтон кэлин ити кинигэни буолла бу Петр Дмитриевич Петров эмиэ саҕан биһи бу кинигэни 500 экземплярынан былырыын бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Ионовтар фондалара күн бүгүн Санкт-Петербурдааҕы наукалар академияларын Илиҥҥи тыллары үөрэтэр институт архыыбыгар хараллан сытар. Улуустан бастакы экспедицияны Уолба дьаһалтата үбүлээн ыыппыта. Былырыын депутаппыт Дмитрий Поисеев, Туймаада нефть монтажник, быйыл Таатта Автодор өйөөн үс киһилээх бөлөх үлэлээн кэллэ. Киһи сөҕөрө диэн бу үйэ анараа өттүтүгэр биһиги дьоммут наһаа да баай тыллаахтар эбит диэн түмүккэ кэллибит. Өскөтүн биһи билигин күннээҕинэн кэпсэтэр эбит буоллахпытына, Мария Николаевна тыла-өһө олох уус-уран. Всеволод Михайлович наукаҕа биллэринэн сэттэ бэчээттэммит үлэлээх. Онтон бу фондаҕа кини материалы по верованию якутов диэн үлэтэ бэчээккэ тахсыбакка сытар. Бу аҥардас саха итэҕэлигэр бэйэтэ энциклопедия курдук үлэни бэлэмнээбит. Бастакы Санкт-Петербурга баран кэлбит группа үлэлэрин мантан Таатта предпринимателлэрин спонсордатан кинилэр нөҥүө оҥотторон бэчээттэтэммит таһаарбыппыт. Оттон бу иккис туохха буола биһи баҕабытынан тыһыынча 576 страницаны бүүс-бүтүннүүтүн быыһыан кэннэн ааҕыллыбыт. Эбилин булла обработкатыгар булла биһи Ярославскай музейын кытта кэпсэппиппит. Матырыйаал барыта сааһыланан 2030 сылга Тааттаҕа ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар диэри бэчээттэнэн тахсыахтаах. Маны сэргэ Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 400 сылыгар ытык дьоммут Ионовтар ааттара өрө тутуллуохтаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.